Иза муьлхха а, Кавказехь, эр ду-кх вай, муьлхха а цхьа тӀеман гӀаттам бина, оцу чу веана мостагӀчунна дуьхьал елла тобанна хьалха бевлла хилла болу нахана муьлххачунна а тӀекхоьллина цӀе ю иза. ХӀинца историческом контексте хьалаьцчи, итальянский агент ву аларна дуьйцур вац, ша итальянец ву баьхна Шайх Мансуран. Масала, ша итальянец ву, Иракехь завербовать вина хьаваийтина ву бохуш, хӀинца гӀазкхийн маттахь яздина, оцу нохчийн писатель ву, «Имам и воин» аьлла цхьа книга ю-кх. Цу чохь мелла а историческом контексте хьайохьуш ду и дийцарш цунах, иза имам Шамилан гондахьа хилларг, тӀаккха цу хенахь лелларш, хилларш шадерш. Цу тӀехь цига хьадуьйцуш ду иза. Иза Кавказехь нохчашна юкъахь оцу тайпа стаг, нах, оцу тайпа простой семьяра, простой крестьянин эр ду-кх вай, простой рабочий, латта лелош волу нахана юкъахь оцу тайпа стаг, оцу тайпа влиятельный, Кавказехь массанхьа шен влияние йолуш политик волийла а дац, оцу тайпа необразованный, цхьанхьа дешна а воцуш, хӀара хилла а воцуш, важа хилла а воцуш, волийла а дац, цундела цхьанхьа кечвина, вайна хьаваийтина ву иза, вайн цхьа западный агент ву иза бохуш, иштта и политика хилла цу хенахь дӀахьош. То есть любой успех, любой стратегический, военный, идеологический, цхьа политический успех сводилось к тому, что хӀара цхьа кхечанхьа кечдина хьадаийтина хӀума ду, вай способный дац самоорганизоваться дан, цу тайпа ду, влиятельный, цу тайпа улул хьал вал Ӏакъд олуш цхьа термин ю-кх шариӀатехь. Нахана юкъахь ларам болуш, дош лелаш, хӀума довза а девзаш, оцу тайпа стаг вай къоман юкъера, оцу тайпа стаг хуьлийла иза, я тоба хуьлийла иза, йолийла а дац. Цундела любой успех, любой продвижение, любой влиятельный стаг дин агӀор, яккха дуьххьара Шайх Мансур, масалан, вай къоман юкъера боьхалла дӀаяккха аьлла, иштта гӀаттина ву-кх иза. ТӀаккха иза хаза ца хетта оцу гӀазкхашна, керста нахана. ТӀаккха чу еана ю цара иза, чу беана болу тӀом. Иштта и даьлчи тӀаккха сводилось к тому, что хӀара хӀун аьлла агент ву, хӀара чу ваийтина ву, хӀара ацера и ву аьлла. И хӀунда деш ду? ХӀинца массо а агӀора, масала, цу хенахь хӀунда дина иза, цуьнан влияние дӀаяккха гӀерташ, иза информационный болх бу-кх цунна дуьхьал бина. Иза бехвеш, цуьнах шек бохуш, иза цунна тӀаьхьара боккхуш. Цундела даима хилла ду иза. Даима хилла ду иза. ХӀара Шайх Мансур, масала, цуьнан цхьа шен хӀума а дацара, иза агент ву, там, цхьаболчара итальянский агент ву, Османский империи агент ву, цара чу рицкъ тоьхна, цара чу дон цигахь Ӏама а вина, цигахь дон цхьа марионетка а йина хьаваийтина стаг ву хӀара. Цундела ду кхуза ахь дерг, а вуьшта вай способный дацара, вай мостагӀа воккха ву, чӀогӀа ву. Цундела вай вообще невозможный ду цу тайпа гӀаттам бан, цу тайпа мостагӀан дуьхьал довлар, иза цхьанне агӀора догӀуш хӀума дац и вайца аьлла, иштта иза революционный настроение, тӀаккха иза хьал хийца гӀертар, мостагӀчун дуьхьал вала гӀертар, шен хӀума лардан гӀертар, и цу агӀор йолу дог-ойланаш дӀайохаво оцу хьалхабевлла нахана шеконаш тисна даимна. И более того, кхузахь уггар дона хала дерг, хала хетарг хӀун ду, цу хӀуманах теша а теший, иза вовше дӀа а схьа а кхийдош, иштта ду иза бохуш. Нах а хилла цу хенахь, цу хӀуманах теша а тешна. ХӀара агент шайна юккъехь хьалкхиъна, шайн юртахь хьалкхиъна, шайн махкахь хьалкхиъна, и жима волуш дина, и вевзаш хиллашехь, цхьаболу нах дона оцу тайпа пропаганда кӀела а боьлхий, оцу тайпа пропаганда да дона, действительно, кхин чӀагӀар хуьлийла дац олий, хьадеана ду-кх иза. ТӀаккха и цу хенахь хилларг тахана а дуй хьуна, дуй аьлчи, чӀогӀа ду иза, керла дуй аьлча, цхьанне агӀор вайн керла долу хӀума дац иза. Тахана а хьадогӀуш ду иза. Милла а дона цхьа Арчал цхьа дӀахӀоттахь, и обязательно цхьана спецслужбаш приписать веш ву иза. И хӀунда ду цхьана агӀорра, иштта нах а бевлла, хала хьал хилла. Амма и тахана керла ма дац иза, тахана керла дац иза. Хьалха дуьйна хьадогӀуш ду, муьлхха ахь таханлере цхьа хӀума делла, хӀара-м керла ду, хӀара-м ду, тахана кхин хьал ду, тахана хало хьал ду, тахана хӀун яра иза, кхечу агӀор хила дезаш дара, хьалха иштта дацара бохуш долу, вайн наха дуьйцуш долу, дукхах долу хӀума, хьалха оцу точно оцу тайпа хӀума хила а хилла, эцу цхьацца вай Нохчийчохь къаьсттина цхьа гӀаттамаш хилар бахьанехь, дӀа а даьхна и хӀуманаш, хӀинца юха а вай гӀелдалар бахьанехь, юха а хьан гучудолуш хӀуманаш хуьлу уьш. Муьлхха а хьалаьцча дуьйна, имам Шамил хьалаьцча, иза а дуьйна, гӀазкхий агент вай, османский агент вай, иза цхьа вай дуьйна, цхьа полностью вай хӀаллакдай, вай цхьа кхетам берг нах вовшахтоьхна, уьш цхьана метта хьа а гулбина, уьш хӀаллакбан хьабахкийтина бай уьш бохуш, уьш дуьйцуш дуьйна. Жовхар Дудаев хьалаьцча дуьйна. Цунна уьзза дуьйна гӀазкхий агент вай, Советский Союз армехь хилла, хӀара а хилла, важа а хилла, тӀом баьккхина, вай хӀаллакдан, вай дӀадаха дуьйна. Хьаваийтина вай бохуш. И шадерг а Шамил хьалаьцча тоже ГРУ агент ву. То есть муьлхха а хьалоций, муьлхха иза спецслужба вай, иза дуьйна, хӀун иза вай къам хӀаллакдан ваийтина вай, вай галдаха ваийтина вай, вай хӀаллакдан ваийтина вай бохуш. И Ӏашшехь, хьала а вахьа а хӀаллакдеш ма хуьлий вай. Иза, давай, если взять 30-е, 40-е года, да, и уггар чӀогӀа оцу, кавычках, гӀазкхашна, вай къаьмнашна муьтӀахь хилла, оцу Советский Союз, и в составе Советского Союза республикаш кхоьллина меттиг ю-кх иза, полностью дуьйна, арми нах дӀа а оьхуш. ТӀаккха немцой, гӀазкхий тӀом болчу хенахь, и боккха тӀом болчу хенахь, оцу гӀазкхий армиш юккъехь болуш. То есть дуьхьало еш цхьацца кӀеззиг цхьа единицы нах болуш, оцу арми вахар, Советский Союз юкъ вахар, тӀаккха церан атеизм яржний, церан культура яржний, церан духар даржний, церан полностью церан влияние йолу хан а хьалаьцчи а, хӀетте а вайна хӀун дина, хӀетте а дуьйна. Дика ду, ша верг дӀатийна ву, ша верг Ӏад Ӏаш ву, церан арми юкъа а бахана, немцошна дуьхьал тӀом беш, леш бу доьзалш дуьйна. ХӀетте а хӀун ди, тоьхна хьан вовшах а тоьхна, Сибрех дӀабиги. То есть цигахь цхьа а дуьйна Басаев вац, цхьа а Дудаев вац, имам Шамил вац, шейх Мансур вац, Масхадов вац, цхьа а вац цу хенахь, масала. ХӀетте а хӀун хила? ХӀетте а дуьйна, юкъа ваийтина хӀара ву аьлла стаг воцуша, акхар в кавычках если лаьцна. ХӀетте а вовшахтоьхна дӀахьажийкх, хӀетте а ца битикх, цхьа да ца витикх, цхьа да кӀелхьара ца ваьккхикх. Цундела и эладиташа вайна юкъера ницкъ цхьа алла, вайна юкъера цхьа уверенность вай нийса хилар, вай нийсана тӀехь дӀагӀерта дезаш хилар, вай чу веана мостагӀчунна дуьхьал вала везаш, довла дезаш хилар, иза вайна юкъера дӀадаккха, вайна юкъахь даимна а цхьа ваьлла волу къонах, лидер, цхьа хьалхавала хьакъ долуш волу стаг иштта бехвина дӀавоккхуш ву цара. ХӀунда и хьалхаваьлла стаг тӀехь, иза ша верг хуьлуш ма вац и, хьалхавала корматалла йолуш, цуьнан кхетам болуш, цуьнан ка долуш ша верг ма вац иза. Иштта наггахь бовлуш бу и нах дуй хьуна. Иштта цхьа ковра поколение дуй, бовлуш бу и нах, и къам дӀатакхош болу нах буй, шена тӀаьхьа а хӀиттина, шен дуй хьуна, шен дахар дуй хьуна, цу хӀуманна дӀа а делла, Шамилс, масалан, оцу Будённовскехь хилла событеш царна полностью ход войны хийцира-кх дуй хьуна. Полностью ход войны хийца а хийцина, цуьнах бахьана даьлла, гӀазкхий арабовлар нислуш, и ма хилирий. То есть, иштта цхьа лидерский качество йолуш нах болуш бу. Даимна бу. ТӀаккха уьш хилчи, царна тӀаьхьа а хӀуьттий, дӀагӀоьртуш ду къам. Ша тешаш хилар цуьнах, цо дика стратеги хилар, дика дуй хьуна адам дӀадуьгуш хилар, га а го, я тӀаьхьахӀуьттуш ду. И тӀаьхьахӀиттар галдаккха гӀерташ, и пораженческий хӀуманаш ду вайна юкъадалош. В плане того, что и нах агенташ бай, и нах дуй хьуна западный, там, гӀазкхий, разный дуй хьуна, хьабахкийтина нах бай, вайна диканна баьхкина баций бохуш. Амма вай хӀаллакдар, уьш хилчи а, ца хилчи а, уьш дӀатийна периодехь, уьш активный болу периодехь, массанхьа, массо а хенахь и къам ден ца дала, и къам шен идентичностехь, включая религия, язык, обычаи, традиции, там, Ӏадаты, всё в этом букете, уьш ден ца балайта, беш болх бу иза. Иштта аьлла хета-кх суна, стаг.